Arakan Rohingya Salvation Army in Chief Commander Hafez Ataullah re Bangladecor government e arrest goijjé de yíanor mazé tuñí kúci né náki ferecani? Sirif añí no, fura Rohingya ferecani. Ekkán dec solaite leader hoó de beci zoruri. So añára zani añárar department añárar bout dhoilla asé. Ér bútore uggwá Arakan Rohingya Salvation Army hoó de uggwá, mane uggwá group or uggwá leader. Tóile leader no táile hátam. Añárar family mazé añárar ma baf no táile tóile añárattú hoibar nái eriya. Yíanor mazé añí ocánti, fura duniya ocánti. Ki íba uggwá group or mazé, ze group uggwá bout maincé group ore fosón goré, aró onno onno group asé. Ér group zodi onno zon zodi hoitó zerókon hátam, te yían añára useless. Tóile añí yíanor mazé onora añárar fura Rohingyare yían hoitó sai de, Bangladecor government e Arakan Rohingya Salvation Army r commander Hafez Ataullah sáfore arrest goijjé de yían hoito bálar lai gorit fare, otóba hárafar lai gorit fare. Kintu Bangladecor government zehétu musolman, añárar dhíka musolman, tóile ítara háraf niyote goijjé de yían añár dilot nái. Incállah tará bálar niyote goijjé, onekkán bála solve goríyore free gorí dibo, acá gorí. Keén hoó, thík asé né? Incállah.